Relax. Wow. Ya, kalau misalnya digerakin pakai tek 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 gitu kan. Jadi sakit banget gitu loh. Ini kalau ada yang sakit bilang ya. Oke. Lumayan itu. Lumayan ini ya. Ah. Beda kan sama yang ini nih. Iya. Ya kan? Ya ini masalahnya di sini. Oh. Wow. Nih, tuh dia tuh. Lucu rasanya ya. Mulai gua rasain. Wow. Wow. Pas sampai mana? Sampai sini. Nah, relax. Gokil ya. Enak ya. Tuh ada tuh klak tuh. Iya, klak deh. Coba. Tuh ada tuh klak. Ini dia. Bunyinya ini kaku dan lumayan sakit kalau diginiin. Sekarang lebih fleksibel karena Mas Jos. Selamat Za. Nanti kita kerjain lagi Za. Terima kasih Mas.